ашуланып, жаз жерем, митингке шығып, мұларын бұтшын шығару керек деп. Өзімнің осы істеген және митингке, заңсыз митингке шығарған үшін шынайы мойындаймын. Және екіншіден осындай түрге қайталанбасқа уәде берем. Әсіресе жастарға айтарым, осындай бір түрлі шақыратын, осындай үгіт насихат, заңсыз митингке шақыратын группаларға кірмеуіне сіздерге оран тастаймын. Өткені заң бәріне тең. Мен осы Оян қазақ группасының админі едім. Мен сол группаға көптеген адамдарды шақырдым. Көптеген жерлерге шақырдым, ұйымдастырдым. Оның бәрі заңсыз әрекет екен. Дұрыс емес деп ойлаймын оны қазір. Басқаша да жеткізуге болады ойын. Мен сұрайын сіздерден, что ондай нәрсені бармауға, ешқандай группаларға тіркелмей, ойыңызды басқаша жеткізіңіз, видеомен жеткізіңіз, митингке шығып керек жоқ.